Ini ada penampilan yang memang sudah terbiasa banget, tradisi atau culture juga di Indonesia, bahwa setiap ada yang pernikahan pasti akan ada performance palang pintu. Dan kita lihat seperti apa penampilan dari, ini dia, Sanggar Al Ma'ruf. Ini aja, give it up for, silakan. Gembrang-gembrang di kampung gua, lu kagak tahu di kampung gua ada acara. Bodoh, abang galak banget. Kenapa ya, bang? Bang, ini hari jangan pakai lama-lama. Iya. Hilang tradisi dimakan zaman. Maksudnya? Budaya asing dibangga-banggain. Terus? Masuk ke kampung gua kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Waduh. Sekiranya kedatangan ayah me Bung Max One Pride bikin ngagetin, ayah serombongan minta dimaafin. Bang, urusan maaf urusan lain. Kenapa? Bang, ikan betutul matinya ditusuk dalam kuali kudu buangnya. Maksud abang? Ini gue punya palang pintu kagak izin lu masuk sebelum penuhin syarat-syaratnya. Oh, emang jadi kuda luping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Maksud abang? Pasang kuping biar terang lu ada penjagoan gue satu persatu. Mana? Tuh. Bang punya tanaman sawi padang berasa habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Abis dah panggung gua hancur nih. Ini hari gua minta yang paling jago jegrokin di mari. Gue bang jagonya. Oh, jadi lu yang paling jago? Ya jelas. Ya terus? Bang, gue punya pantun buat lu nih. Apa pantun lu? Bang, naruh barang jangan sampai hilang. Ya. Isi kado dalam megabus. Maksudnya? Emang acara One Pride MMA yang paling bagus. Waduh, pantun lu keren juga. Gue juga punya pantun nih buat lu. Mancing ikan dapat ikan sembilang, mancingnya jauh ke kampung setu. Emang udah banyak orang udah pada bilang kalau acara One Pride MMA TV One yang nomor 1. Mana suara tepuk tangan dong? Ya jelas. Udah nyari jangan pakai lama-lama dah. Bang, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini hardu aja gue pengen diadu, kita buktiin siapa yang bakal latih. Bas. Wow, set. Ri banget ini. Eits. Mau ngapain nih, mau ngapain nih, mau ngapain nih? One Pride Experience Performance Al Ma'ruf. Oh. Kita lihat, ini adalah, oh, pertarungan jarak dekat dengan golok. Oh, dari Al Ma'ruf. Hey, tepuk tangan dong. Wow. Gimana bang? Jago-jagoan abang udah pada jatuh tuh. Heeh. Apa ayamnya Bang McDo boleh masuk? Cukup lah bang, cukup. Syarat dan penuh syaratnya udah abang penuhin. Iya, terus? Abang boleh masuk dah sama rombongan sama Bang Max. Masuk. Iya. Yeah. Bang Max. Salaman no sama pihak perempuan no. Apa? J, baik itu tadi penampilan dari Sanggal Almarhum. Terima kasih.